susah banget saya tidur karena teman-teman semuanya pada tidur bersuara ya. 1, 2, 3, 4, 5, dan berantakan banget. Kalian mau lihat cara mereka tidur? Kita cek dari sana dulu. Maaf ya, suaranya agak ini kamarnya berantakan karena kita tidur banyak banget. 1, 2, 3, 4. Oh no! Dan sekarang kita cek di bagian sana. Cantik deh dia. Ini orangnya seksi tidurnya. Oh no! Oh no!